Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Twarosheni. Yamkwai. As we all know, it would have been a bad thing where twafumako fye ama TikTokers without uh, kulandapo pali bankazi which nangu tatwachiva pa program twaipatikishapo fenje hatubikeni pofi Sheni kweshiwi namulya. Yamkwai. Ah, bonse tuleshiva ati imfa chintu ichibi sana but chocho tatufire twachita kwipusha lesa ati ninshi chachitikira because chonse chichitika na purpose ayi but bonse chali tukalipa and chichili nachitukalipa pali basista besu aba balele apa. I'm here standing here representing uh, my fellow TikTokers, TikTok Zambia. Bankashi yesu basendele TikTok munshila isuma of which bali mwene ati okay, TikTok ni nchende imo apalesangwa abantu abapusanapusana abafika ku sukulu n'abashafika ku sukulu, then bena balikweteko opportunity yakuba bati bakwatako amasambililo pafya ku sukulu of which bankashi yesu babomfeshe TikTok mukufunda bonse abashaka ku sukulu n'abaya pali ifi fintu bashale gasi isuma sana tababomfeshe media munshile ibi nangu munshile yashani. Echo tuli ababulanda pakubalusa but sentu chipokelele nefi fintu fyonse fyachitika tube abakusambilira isentu shele gasi isuma ngeishile bankashi yesu chikwete fyakulanda efingi but isentu roshe bankashi yesu nokubapeperako baye muchibote atote. Eh, nati munga manchi makambira lyonse to tenze na maliro basi basista peti balina maliro eso lero pakadde afika tabobashika kuno nati aa may her soul rest in peace. Munga manchi tenzo omverera na mushe na basista beti ati we meet in the other place at least ati awo nikubore nikonche kwatu anese kashika lero tokamba ni pambiri bakapambiko na maketo. Iya ni kumaliro kuno vambiri bakamba batipoemu oh vambiri bakamba batipoemu vambiri muniziva pano simwamene awo tayamikira platform ye mwatipasa tilimbisako na ba family ngati ndine mwenzoniona na sister Betty ndine muntu wakwe bati ningagweje pamene apo awo tayamikira sikomu. Ichikalipa chufo mwine, chufo mwine yo yo yo. Gachakalipa ni Lima ilo. Twali nabo, twalepangana nabo ifya makule na makwebo ya kubomba pano chalo. Ni mailo twali nabo, ukulya nokuseka nabo, lelo batalala tondolo, bulanda teti banjasuke nako. Wemfwa kanshefyo waba upatula kumona bachili balesekela, namone fyo wachita abatemwikwo bwingi wa Banakila kumushili bayaye yangwa basuma bayaye. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace, I gotta go.